Tulangta Sihotang. Hupasahat ma tu A. Simanjuntak boru Tamba, raja parhata sian hita situtu sada ina. Jadi di hamu panitia, alana mamereng tingki nga mulai marungutungut. Tarlumobi tulangta Raja Sihotang nga songon na male. Di hamu tulang nami Raja Sihotang, molo tung pe marungutungut tulang, tangiangmuna i nga hujalo hami. Alana memang nga jam mangan sabotulna. Ise do panitia on? Panitia, panitia. Tiop bapa, tiop bapa dulu. Nah, kalau panitia memang ada panggil ketua satu, ketua dua, ketua tiga. Udah. Mauliate ma di Tuhanta. Di ari na uli na denggan on ro do hami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, i ma pinompar ni namborumuna boru Sihon. Di las ni rohanami, huundang hami do hamu tulang nami, jala meme do on sian hamu tulang nami tu hami na pinupus ni tondimu. Di na marlas ni roha nuaeng pinomparmuna Simanjuntak Sitolu Sada Ina di bagasan tingki on, ro do hami tu adopanmuna tulang, songon patandahon hita simbol ni halak Batak i mamboan tudutudu sipanganon na tabo. Tung na mangkolit pe hami tulang, jala nunga godang hujalo hami angka pasupasu marhitehon tangiangmuna, pasupasu ni Debata. Songon on pe tulang na boi tarpasahat hami, asa sititi ma sigompa, golanggolang ma pangarahutna. Tung songon on pe tulang na burju pambahenan nami, manumpak ma Debata, tangiangmuna hujalo hami ma dohot tondi nami. Songon i ma tulang, mauliate ma. Sa, nunga parsoloan hami tutu tudutudu sipanganon pinasahatmu tu hami, hami pe ro ma hami tu adopanmuna, pasahathon dengke sitiotio. Mangaranto ma hamu amangboru. Denggan on, mandok mauliate do hita tu Amanta Debata pardenggan basa i. Suang songon i nang di hamu saluhutna amangboru nami, namboru nami, pomparan namboru nami suku Sihon, Sihotang, Simanjuntak, Sitolu Sada Ina. Nunga huparsaulihon hami tudutudu sipanganon na pinasahatmu tu hami, tulangmuna Sihotang. Dison, ro do hami amangboru pasahathon dengke na tio, asa anggiat tutu tio aek tiomuna. Sude hamu pinompar namboru nami, suku Sihon, Sihotang, Simanjuntak, Sitolu Sada Ina. Dengke simarurudur, asa anggiat na tutu tangiang nami. Sauduran hamu amangboru tu dolok tu toruan. Satahi saoloan hamu mamparsaulihon angka silas ni roha dohot manghobasi nang habot ni roha. Dengke sahat, sai sahat ma na uli, sahat ma na dengke tutu amangboru di ulaonta sadari on, sian na mamungka sahat tu na mangujungi, marlas ni roha hita saluhutna dipasupasu Tuhan. Tung songon on pe, dengke sitiotio, dengke sahat, dengke na hot na boi tarpasahat hami, hata ni natuatua do na mandok amangboru. Sititi ma sigompa, godang hotang pangarahutna. Otik so sadia pe amangboru na boi tarpatupa hami, Amanta Debata ma manggohi pasupasuna. I ma pasahat hami, masidalangan ma hita amangboru. Jadi di hamu boru nami, asa patolhas hamu ma jo songon dia partontu sipanganon. Partontu sipanganon di hita saluhutna. Pos ma rohamuna, godang do partontu sipanganon. Ya. Nah, perhatian di kita semua, mohon tenang, martangiang ma hita, naung menghadap di meja, tenang ma jo, dong ma tetap di meja i ate. Alai tahargai ma na martangiang asa sehat hita sude ate. Hupasahat hami ma tu Iya. Kita akan ribuan porsi makanan. Jadi, ndang pala porlu hita di bagasan biar roha. Sude hita non menikmati makanan dan berterima kasih atas segala kebaikan, kemurahan, dan kasih sayang-Mu yang sampai saat ini kami menikmati. Khususnya buat kami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, Tuhan Yesus. Kami ini hari ini kami bersukacita, Tuhan. Biarlah Engkau sendiri yang melanjutkan karya-Mu sepanjang hari ini. Acara demi acara yang akan kami lakukan, Tuhan, campur tanganlah. Biarlah kuasa Roh Kudus-Mu yang menjamah, menyelimuti seluruh tempat ini. Biarlah Engkau sendiri yang turun tangan menjamah, menguduskan menjadi kekuatan yang baru. Kami sambut di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Holan gondang pangarahutna, songon dia ma na tupa. Godang ma pinasuna. Marjongkok. Tau sahat ma inna, Bang, na. Jolo marsipanganon, Bang, ma boi do i. Gara diri hita, molo i marhak, ulang tong do hita masitapik-kosak tang na operator tong. Alana ulaon on, songon informasi sahat tu ahu mangaliat do. Jadi molo mangaliat ingkon di hambirang ni ama do i. Jala di siamun ni ina ama. Jadi di panjongjongna saonari di jolo ma i. Di jolo ma i. Alana hita mangaliat boti. Tapi Salam raja nami. Nunga mangarade be hamu? Nunga be hamu, nunga. Mauliate ma. Santali bolon ma di punguan. Di punguan di angka na marisi roha. Jadi painte so mangkatai hita, rap dohot pargonsinta. Jolo tapasahat ma jo pinggan panungkunan tu nasida. Santali bolon ma di punguan na nihormatan. Di amanta raja nang inanta soripada. Sian hami pargonsi, didok natuatua, digasiga dibaen tangga ni sopo. Denggan ma iba manise asa tangkas marbinoto. Na manangkasi ma hami di hamu suhutnami. Boha amang suhut, nunga lengkap be di panjongjongmuna, nunga dison be anak dohot boru. Gabe jala horas amang pargonsinami. Gabe ma jala horas di hamu suhutnami. Molo songon i, denggan ma hita mangkatai. Santali bolon di punguan na pinarsangapan di amanta raja, inanta soripada, di partingkian on, didok natuatua, ompunta na parjolo tumungkothon siala tondi. Na pinungka ni ompunta na parjolo, dipaihutihut hita angka na umbuni. Di partingkian on tutu dipasahat hamu tu hami pargonsimuna pinggan na hot, asi roha ni Tuhan, asa hot ma tutu angka parsarian, hot angka parsaulian di hamuna saluhutna hasuhuton. Na marsisihon ma i, harga bir, harga banta, na so marlaok bota. Na ingot di poda, na so lupa nang di tona. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir tonding hita saluhutna, jomuk-jomuk ma nang angka pangomoan. Na marisihon ma i naporas saur, naporas sirara urung, sipalas roha ni inanta soripada ma on, parsibutuan ni ompunta na parjolo. Asa adong hata ni natuatua na mandok, asa napuran tanotano rangging marsiranggongan. Molo tung badan tutu padaodao, tondi ma na marsigomgoman. Adong hata ni na matua, asa gabe boti baen na gabe so binaboan. Horas hita saluhutna, tarlumobi di pomparan ni ompunta na tinggal di Marimba Sogit, songon i nang hita na di pangarantoan. Nang songon i, ringgit sitio soara di bagasan gajuk, na di gorgora, na lengke na di rintara. Didok natuatua, disuan gadong tutu marasa na baru. Molo nibuat tutu siulaon, adong ma upa loja. Asa ringgit sitio soara ma, asi roha ni Tuhan. Taba tio-tio angka parsarian, tio angka parsaulian tu hita saluhutna tu joloan ni ari. Na manangkasi ma hami di hamu suhutnami. Dia ma laklakna, dia ma unokna. Di hata ni harbue santi na pasahat tu hami pargonsimuna, sidung boti di hamu suhutnami, mauliate. Gabe jala horas di hamu na pargonsinami. Rasa tahu do di Sibulan dohot di Bulan, ima di na marangkup horas pe dohot di sitio soara dohot di Sofia. Sehingga tiap kemudian tiap bahasa di pasal ini. Raja nami, sigabe-gabe di sihoras-horas, sipilih di sinami hulu-hulu. Angka na uli dohot angka na denggan, asa ima dijangkon tongtong, sidok boti hami. Gabe ma jala horas di hamu suhutnami, di boaboa na uli, di boaboa na denggan. Ima sigabe-gabe, sigabe-gabe sipalas roha. Tarlumobi di tingki on, i ma na marlas roha, mangkalashon di pasupasu ni Tuhan. Nang songon i, nang ditambai Tuhan tongtong ganjang ni umur dohot di hasehatan di hita saluhutna. Pangidoan tu Amanta Debata, anggiat tutu marhite ulaonta sadari on, asa husangkar ma pori, hulombang ma satua. Sumbu magodang ma nangkin songon obuson porapora. Dapot rongkap ma nangkin nanggo umurna. Nang songon i pengpeng ma tu angka naung saur matua. Di tangan nami tu Amanta Debata, anggiat tutu marhite ulaonta sadari on, tongtong dilehon ganjang ni umur, ditambai parsarian saluhutna di hita saluhutna angka na liat na lonang dison. Songon i di hami angka pargonsi dohot ma songon i na tuatua, asa haporlunjun ma na songkop peapea. Horas gabe hamu mangoloi bulung angka suhut. Songon i di hami angka na sinarea pargonsimuna. Asa dohonon ma songon i na tuatua, sahat solu sahat bontean di Tigaras. Leleng hita mangolu, sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Asa dohonon ma tutu songon siluhut ni na tuatua, tampulon sibaganding nang di toru na padingdingan. Horas hamu saluhutna na marhahamaranggi, songon i nang boru, ala olo hamu tongtong marsipairingiringan. Di partingkian on, ninna mamboan ni gondang ma hita marhite gonsigonsi na pinatupa ni ompunta na hian. Asa hupangido hami ma jolo tingki, amang, asa hupasahat hami tangiang tu Amanta Debata. Hupasahat hami somba nami marhite uninguningan na pinatupa ni ompunta na hian. Annon jumpang tingkina, hupasahat hami tong partingkian tu hamu, sudung boti hami. Mauliate di hamu na pargonsi. Unang ma jorong na martor, mauliate. Jadi, sadopilna, nangkin marpanungkun hamu di hadapan ni panggapangunan. Tangkas do hupaboa hami sigabe-gabe, sihorhor, sibereng-bereng, sinangihon-ihon. Jadi asa tangkas di hamuna raja pargonsi nami. Gabe. Songon hata ni natuatua na mandok. I ma, na hamu ma na nialapan mangugut, na marpabotari, parida na sujud, parida na tabo. Nang surduk hami, nunga tangkas diboto ho. Jadi asa tangkas, satahuonmu tu Ompunta Debata. Tangkas do pangbotohonon nami, i ma di ulaon, i ma di na manatap hami di anak hundul, di na hundul songon na mardalan. Di angka na marhahamaranggi, pomparan ni ompu nami, Raja Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Raja nami, hata ni natuatua do na mandok. Molo hariara bonana, hariara ma langkana, hariara ma rantingna, rudungna dohot bulungna, hatubuan ni sibaruba. Molo dung mamora amana, gabe ma pomparan ni hahana, gabe nang pomparan ni anggina. Songon i ma nang boruna, sahat tu angka ibebere. Natuatua do na mandok, amang pargonsi nami, asa binanga ni sihophop pinongka ni tarabunga, disanggar tutu amporik, lubangna ma satua, sinur na pinahan, jala gabe na niula. Di hami bona ni hasuhuton, songon i nang hita saluhutna, simpul magodang angka na ummetmet, tumorana angka na umposo, jala sahat tu na saur. Horas mardalan-dalan, dohot mangomo angka partiga-tiga. Amang pargonsi nami, pasahaton nami do, asa tangkas hatuaonmuna tu Ompunta Martua Debata, marhite ulaon na hupatupa hami di ari sadari on. Kapal ni Balike, laho ma i tu Tonan Runggu. Kapal Perli, tomok hasahatan na sian Parapat. Di hami pomparan ni natuatua i, pomparan ni Sitolu Sada Ina. Dipasupasu Debata ma tinggal di huta dohot angka na di pangarantoan. Dapot angka na niumpang na jinalahan. Jibuk-jibuk antong dapot angka di angka di pangkat na boi jala sipaihut-ihuton, jala sipatujolo-tujoloan ni ari. Alani i, amang panggual pargonsi, dohonon nami do, asa hupangido hami dohot satahuonmu tu Ompunta Debata. Asa martantang ma songon baring i, marurat songon jabi-jabi. Horas tondi madingin, tupaon ni Ompunta Debata Mulajadi. Asa pangkat dohotan sihor-sihor ni anduri. Tu dia hami antong pomparan ni ompu nami Sitolu Sada Ina mangalangka sai tu Cimara Kota Nuri. Alani i amang panggual pargonsi. Gabe, amang, gabe. Sidok boti ma hami. Pasahat hami partingkian on. Mauliate, amang, mauliate. Amang Harbue Virtus on. Asa rap matoras hita. Rap matoras hita tolu kali horas. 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 Pasahat ma tu protokol. Patupa partuturan mauliate. Jadi, hita panortor nang mamereng hita tu tingki ate. Jadi asa ua simpel dohot padat. Ianggo di na mangido alualu, nunga dialualu na marpargonsi pangidoanta ate. Jadi mauliate. Ianggo na pargonsi nami. Ala manortor nama hami. Asa baen hamu ma songon hata ni natuatua, sianjur mulamula, sianjur mula tompa, tarmula mula, parserahan ni jolma. Tangkas baen hamu di hami gondang mulamula dohot gondang somba. Asa marmula na uli, marmula na denggan. Somba hami nang Ompunta Debata, nang Amanta Raja, nang goarna na torop, lumobi tondi nang sahala ni ompu nami naung jumolo na tua i. Asa anggiat mamasumasu Amanta Debata, na lumobi nang sahala ni ompu nami. Tumorana tu gabena hami angka na marhaha maranggi. Dapot na nituduan, jumpang do na jinalahan. Tangkas ma baen damang dohot gondang somba tu Amanta Raja Panggomgomi. Ala Amanta Raja Panggomgomi do na manggomgomi hita saluhutna. Sian tingkat desa sahat ro di tingkat pusat. Tangkas ma baen damang di gondang somba dohot di gondang mulamula. Mauliate ma di hamu na pargonsi nami. Asa mangaliat hami. Tangkas ma baen damang disi di gondang liat. Ala nunga marhata songon na hundul, songon na mardalan. Hami do angka na marhaha maranggi dohot angka anak nami dohot angka parumaen nami. Asa anggiat dapot songon hata ni natuatua na mangido bunga tano ni apa tu. Asa denggan hami mangaliat, mamasumasu Amanta Debata. Tangkas ma baen damang disi. Ibaratna pe padaodao, tong ma tong hita masuk. Jadi ala na usitu do hami, mangontong, rap do angka inanta. Hami na molo ma, gondang sitolu hasahatan. Asa anggiat sahat na uli, sahat angka na ringan, pasupasu ma Debata. Hita angka na marhitehite di joloan ni ari on. Asa tinahuan tio, binahen ma tu pintu panghunatan. Tangkas baen jamu ni Sidogondang Sitiotio. Laos padumpang tu gondang hasahatan. Anggiat sahat jolo, sahat tu tulang, tulang. Sahat tu jala leleng ngolu, jala sahat tu panggabean. Ada bohita. Songon i, panitia ro tu jolo. Ras songon i ma angka natuatua naung dipajohi. Molo tung pe bangongku na rainang sude do. Hupasahat ala nunga adong joujou ni panitia. Di amang pandita Simanjuntak, tu son ho amang. Nga di hita na lengkap be son. Songon i ma di hamu raja ni hulahulanami, Mataniari ni Binsar ni Simanjuntak. Dison las rohanami raja nami, raja bolon nami na marambang na marjual, hatubuan ni anak, hatubuan ni boru on tu joloan ni ari on. On pe raja nami, asa hupangido hami ma gondang nami raja nami, laho maradophon hamu ate raja nami. Santabi amangboru. Gabe. Marsipaulian hita. Nangkiningan didok amangboruku laho mamolophon ketua umum. I do nangkiningan amangboru na hupinggol hami. Hape sonari na gabe sahat nama tu hami, tulangmuna si Hotang acara. I do nuaeng amangboru na hupatangkas. I do, i nama. Olo tulang, sahat ma acara tu hamu. O, na uli. Antong molo boti marsipaulian ma hita, ate amangboru. Gabe raja nami. Songon on ma nian amangboru, molo dos rohanta. Lumobi amangboru na matua nuaeng dison penasehat, baik se-Indonesia nang Bandung Raya. Jala di sangap ni amangborungku, Ketua Umum PSSSBI se-Indonesia, na adong di bagasan ombas on. Molo dos rohanta amangboru, hupinta hami ma gondang nami. I do parmasuk nami tu alamanmuna. Asa tangkas amangboru, i do parmasuk nami. Ndang be gondang mula-mula. Langsung nama dia dohot somba-somba i pasahaton nami. Sahat ma hita tu na marsisabean. Na mambaen pohol-pohol hami angka tulang. Songon i ma nang dohot mangolophon ketua umum. Molo cocok i do roha ni amangboru. Uduti amangboru. Gabe jala horas raja nami. Ulaon hamu ma raja. I nama amangboru. Antong molo boti pinangido ma tu ampara niba, amandona, mandok, maminta gondangta saluhutna. Gabe horas. Mauliate ma di Debata, mauliate ma nang di saluhutna pomparan ni amangboru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Dohot diolophon ni boru ni amangboru nami, namboru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, Sirait na sian Marum. Di bagasan ombas on tangkas hita padok-padok bohi. Songon angka ari naung tinitimuna, jumpa ma di tingkina di bagasan ombas on. Ro ma hami tulangmuna marga Sihotang dohot angka nantulangmuna dohot paribanmuna nuaeng dison. Mauliate ma di Tuhan i di parjumpanganta apala di bagasan ombas on. Tangiang nami sai dipasupasu Amanta Debata ma ulaon sadari on di pesta partangiangan Pomparan Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot boru Bandung Raya. Di olopan ni amanta amangboru nami ketua umum Simanjuntak Sitolu Sada Ina boru se-Indonesia. Ala huhilala hami do las ni rohamuna, songon i ma las ni rohanami. Alani amang panggoar pargonsi, ro hami mangolophon dohot di pelantikan pengurus Simanjuntak Sitolu Sada Ina dohot boru Bandung Raya di bagasan ombas on naung ditotophon di bagasan sadari on, periode 2024-2029. Asi roha ni Amanta Debata, lam sada ma tongtong nang pomparan ni amangboru nami saluhutna diuluhon amangboru nami ketua umum periode 2024-2029. Alani baen damang ma gondang liat-liat laos padomu ma dohot tu somba-somba tu Amanta Debata. Baen damang. Manortor ma hita mangaliat di ulaon ni amangborunta na sahat. Raja Siahaan ma di jolo. Songon parmaksudna i ma. Songon parmaksudna i ma di jolo. Langsung ikut. Mauliate ma di amang panggoar pargonsi, nunga dipasahat damang be gondang liat-liat i, laos i ma nang dohot somba-somba nami tu Amanta Debata, songon i ma nang dohot tu pangisi margomgom pamarenta. Amang panggoar pargonsi, didok ompunta sijolo-jolo tubu, bintang na rumiris tu ombun na sumorop, anak pe saluhut di angka sundut na umposo, di pomparan ni amangboru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, jala boru pe torop. Ima tutu, tulang. Songon i ma nang dohot di angka pansarian. Dipasu-pasu Debata ma tongtong di ngolu, di pardagingon, parabiton, gabe ni na niula. Asa dapot ma songon hata ni ompunta sijolo-jolo tubu. Binanga ni Sipongak ma di dolok ni Tarabunga. Tu sanggar ma amporik, tu lombang ma satua. Asa sinur ma nang pinahan, gabe ma na niula. Martamba ma nang angka pangkat di angka parpangkat, songon i ma nang dohot angka saluhut di ulaon nasida. Dipasupasu Debata tongtong. Simbur magodang songon unuson porapora angka dakdanak. Jala penggeng saur matua angka naung matua. Asi roha ni Amanta Debata, boi tongtong angka na matua gabe pangalapan poda tu angka sundut na poso di pomparan ni amang boru. Alani i amang panggoal pargonsi, di bagasan ombas on, di pangolophon nami dohot di adopan nami, naung tangkas huida hami di sada ni roha dohot di sada ni pingkiran. Sada ma tongtong nang panghobasion tu angka ari na mangihut. Lumobi ma di pomparan ni amang boru nami Simanjuntak Sitolu Sada Ina, Bandung Raya khusus, nang sisik ni tano on secara umum. Dipasupasu Debata tongtong nasida, sisada roha, sisada pingkiran tu joloan ni ari. Anggiat tongtong marsangap Debata, marlas ni roha ma nang hita angka jolma tinompana. Sai dapot ma songon hata ni ompunta sijolojolo tubu. Balintang ma pagabe tumandangkon sitadoan. Ari ni saluhut angka amang boru nami ma, pomparan ni Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Lumobi niuluhon ni amang boru nami, Ketua Umum se-Indonesia. Laos songon i ma nang na huolophon hami di bagasan ombas on, amang boru nami Simanjuntak boru Sitorus, Ketua Umum periode 2024-2029. Dipasupasu Debata tongtong nasida. Asi roha ni Tuhan, sai penggeng ma sahat tu na sarimatua. Amang panggoal pargonsi, parhitean ni angka uninguninganmuna ma nang tangiang nami tu Debata. Asa baen damang ma siriburribur i, asa torop maribur saluhutna angka amang boru nami, namboru nami on. Dapot rongkap angka na patut. Jala baen damang ma tong nang dohot di angka pansarian, pasupasuon ni Amanta Debata. Baen damang ma sibunga jambu i, hot baen amang. Didok ompunta sijolojolo tubu, pintapinta sori mandapot, molo dung do pininta di bagasan dos ni roha, lumobi nang tangiang, ingkon do dapot. Dapot partingkian di amang boru nami, di angka pergantian ni pengurus, baik pengurus wilayah, lumobi nang pengurus Bandung Raya. Mauliate ma di Tuhan i, denggan do huida hami, hupaihutihut hami baik nang di laporan pertanggungjawaban panitia, lumobi nang dohot di ketua umum, amang boru nami Sintua A. Simanjuntak boru Simbolon, periode 2019-2024. Di dos ni roha nasida di bagasan ombas on, laos i do nang olophonon ni hami angka tulang na marga Sihotang di bagasan ombas on. Asi roha ni Amanta Debata, margogo amang boru nami, dilehon Debata hahipason, dipatulus Tuhanta nang angka ianakhon naung pinarumehon ni Debata di tongatonga ni rumah tangga. I ma tangiang nami, jala marsahala ma nang amang boru dohot namboru manguluhon hamu saluhutna pomparan ni amang boru nami Simanjuntak. Bandung Raya periode 2024-2029. Alani i di bagasan ombas on amang panggoar patonsi, dohonon nami ma songon hata ni ompunta sijolojolo tubu tu amangboru nami naung tarpillit naung dikukuhkan di bagasan sadari on. Asi roha ni Amanta Debata dipatudos saluhutna. Asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, sai nangnang ma amangboru nami dohot namboru nami sahat tu na mangiringiring pahompu. Asi roha ni Amanta Debata hipashipas tongtong jala marsahala amangboru nang namboru. Alani i amang panggoar patonsi, pasahaton nami ma ulos pangolophonon di ketua umum periode 2024-2029. Baen damang ma gondang sahala raja. Mangadopi ma ketua umum. Mulak ma hita sian kiri. Huolophon hami Ketua Umum periode 2024-2029. Alani amangboru, na uli sahat ma na denggan tumpahon ni Amanta Debata. Sahat ma nang ulaon sadari on. Marlas ni roha ma saluhut. Sian angka sundut na metmet sahat ro di na matua. Ima tutu, Tulang. Dipasupasu Tuhanta ma ulaonmuna. Alani amangboru, hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Mauliate ma di Debata, inong nami ima boru Sogo Siholing. Na pinupus ni tondimuna do hami, Tulang. Simanjuntak Sitolu Sada Ina. Nunga tung godang, ndang habilangan hami angka pasupasu na sian Debata marhitehon tangiangmuna, tulang nami Raja Sihotang. Di tingki on tutu, tarida do i di pambahenanmuna, naung amanami on hupajolo hami, songon gabe uluan di hami Simanjuntak, ima beremuna. Dipasahat hamu do songon ulos sitorop rambu. Anggiat ma mamasumasu Amanta na martua Debata. Disahaphon ma i tu hami pinompar ni namborumuna, ima inong nami, ompung nami, boru Sogo Siholing. Asa dapot hami ma na uli. Molo di jaman on tutu amangboru, tulang na burju, ra dibege hamu do goar ni pinompar ni namborumuna i, beremuna i. Tarida do hinorhon ni angka tangiangmuna do i, Tulang. Anggiat tongtong ari na mangihut on, mangihut angka na uli, mangihut angka na denggan dohot angka parpangkat na tingki tu joloan nami on. Tulang. Tarida do i di holong ni rohamuna i dohot di tangiangmuna i. Hami pe, ala mamereng partingkian, angka na jaloon nami mangula do gondang. Parmusik nami, baen hamu ma gondang somba dohot gondang liat. Apa do ma mamereng partingkian. Asa mangaliat hami manomba tulang nami on. Baen ma parmusik. Jadi sude hita Simanjuntak Sitolu Sada Ina, na tarondang rohana. nami Simanjuntak Sitolu Sada i na pinompar ni namborumuna i, boru Soho Sihon i. Jujur ma tu angka pangomoan. Jala na pos ni roha do hami tulang, jadi tangiangmuna i asa marurat marparbue non i. Jaloonmu do be angka na umuli, na umdenggan tu angka ari na mangihut on sian hami raja ni pamoruonmuna, na pinungkun ni tondimuna Simanjuntak Sitolu Sada i na. Jadi songon i pe tulang panomba nami. Marpalaenon ma ho tulang, ndang na gabe boru na sinuanton Simanjuntak Sitolu Sada i tu hamu tulang nami. Jadi horas ma tulang, mauliate ma tulang. Jadi laos hami ma tulang mangido angka gondang aha. Songon na gabe. Asa hualusi hami do tu amangboru, naung pinasahatmuna uli na denggan tu hami. Mauliate ma amangboru. Amangboru na burju, namboru na basa. Ndang tagam roha nami. Tutu tung marbunga-bunga tangan nami, jari-jari nami sude di hamuna. Ndang tarsuhat hami amangboru. Tangiang nami ma tu Amanta Debata. Asa anggiat tutu saluhutna hamu pinompar ni namboru nami Soho Sihon, Simanjuntak Sitolu Sada i na, dapot ma na tinalahan, jumpang na niluluan. Angka na matua, saur matua ma saluhutna. Angka na manjalo karejo, sai dapot karejo, angka siluluan, dapot juluan jolo. Amangboru na burju, namboru na basa. Atung las roha nami di bagasan sadia do mamereng ulaonmuna tung mansai uli, mansai denggan. Dipatupa hamu dope tu hami tarsongon angka tudu-tudu sipanganon dohot angka sipalas roha nami saluhutna. Holan hata mauliate do amangboru na boi pasahaton nami. Sai anggiat ma siganjang umur hita saluhutna, di pesta muakka na mangihut muse, tongtong hita marlas ni roha. I ma hata na mauliate boan parhata tu hamu saluhutna pinompar ni namboru nami Soho Sihon saluhutna. Jadi i do amangboru tutu. Molo tung pe urutan muakka silas ni rohamuna, ulaonmuna pestamuna sadari on. Molo tung na parjolo pe hami amangboru marhehe na uli sian inganan on, tangiang nami totop do mangaramoti hamu saluhutna pinompar ni namboru nami. Untuk manimpuli ulaon nami dohot tortor nami sadari on, hami ma ra amangboru laho manimpuli, sidok boti hami mardongan mauliate. Santabi bolon ma jo angka tulangku. Mauliate ma di hamu amangboru nami dohot namboru nami, pinompar ni namboru nami Soho Sihon, boru Sihon. Molo didok hami las roha nami, las ni roha marujung jala didok posi. Mansai denggan las ni roha nami di ulaonmuna sadari on. Alai angka amangboru nami dohot namboru nami, anggo hatigoran nami do. Ndang holan di ulaon sisongon on balga roha nami maradophon hamu amangboru nami Raja Simanjuntak Sitolu Sada i. Di ganup ulaon, di ganup parjumpangan, di ganup ari hita di parsaoranta, mansai sangap do hami tulangmu dibahen hamu Raja Sihotang. Jala tarida do i tutu holong ni roha nami di hamu pinompar ni namboru nami. Gok tangiang nami tu Tuhanta. Jala gok do pasupasu dijalo hamu pinompar ni namboru nami. Ra molo tarida nuaeng na jongjong on angka amangboru nami dohot angka na so huhatahon, gumodang do pasupasu ni Tuhanta di hamu pinompar ni namboru nami. Sian di hami angka tulangmu. Gok hamu jenderal, anggo hami ndang mago dope, ndang mago jadi-jadi angka tulangmu jenderal. Las roha nami, bangga roha nami amangboru. Ditangihon Tuhanta tangiang nami angka tulangmuna. Marparbue tangiang nami di bagasan parngoluonmuna amangboru nami. Jala di tonga ni ulaonmuna sadari on, di balga ni rohamuna, di las ni roha nami, diipil rohamuna hami angka tulangmu na laho mangulosi hamu. Las roha nami amangboru, molo tung songon i pe na boi annon pangulosion nami di hamu amangboru nami, angka namboru nami. Songon balga ni roha nami, las ni roha nami ma, las ni rohamuna angka amangboru nami, namboru nami manjangkon i. Jala marhite i do pasahaton nami tangiang nami tu Tuhanta. Asa molo diida hami nuaeng angka pamatang ni amangboru nami, namboru nami, asa di angka ari na mangihut ditambai Tuhanta angka umur na ganjang di hamu amangboru nami, Naeng laksa matua, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Dohonon ma songon hata ni natuatua: Andor hadungka inna togutogu ni horbo, andor hatiti togutogu ni lombu. Nang na saur matua ma hamu amangboru nami, namboru nami saluhutna, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Jala di mula-mula sadari on, nunga denggan mardalan tutu, dohonon nami do tu hamu saluhutna amangboru nami, namboru nami, pinantik hujur ma inna tu topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu amangboru nami, namboru nami dohot saluhut pinamparmuna manuju, sai disi ma hamuna dapotan parsaulian. Asa sahat ma solu, sahat tu bontean, tu bontean di Tigaras. Molo dipasahat hami ulos na hapal, ulos siganjang rambu tu hamu amangboru nami saluhutna, parhitean dohot saluhut pinompar ni namboru nami, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong pasupasu. Jadi di hamu parmusik nami, diida hamu do angka amangboru nami, namboru nami na jongjong on, angka raja na ubanon. Molo so ubanon pe nuaeng amangboru, na pikiran na jangkar amangboru ate, amangboru Raja Malau ate. Jadi anggo alana angka ale-ale, nga binoto do angka dongan raja na ubanon do. Jadi asa hupasahat hami ulos on tu amangboru nami, namboru nami. Baen hamu ma musik, musik apa? Baen musik sampul marorot. Sangkap baen. Jadi, dia lupa berapa Gusti. Lewat video ini dengan tu pamuhatan. Pasada hamu ma parmusik nami sitio-tio sahat tu hasahatan.